Boa noite, boa noite pessoal. Kel é bu nigga Jay Pires. Hoje nu sta num momento história, num história super interessante, na verdade num experimento txomadu Universo 25, kriadu pa John B. Calhoun. Bon, na kuzê ki ta rezumi es Universo 25? Na tentativa di tenta prevê ô tenta odja mo ki ta ben ser futuru di umanidadi, John B. Calhoun preokupadu ku kel ideia di superpopulason ki dja staba ta ten na dékadas di 1950 a 1970, e kria es sperimentu, undi ki e faze-l ku ratus, sertu? John B. Calhoun, pa es sperimentu, e kria universus di ratu i kel más famozu foi kel universu 25, ki ta da inpreson ma e tevi universu 2, 3, 4, 5, 6, 7, até txiga 25, dia 9 di julhu di 1968. E kria-l dentu di un resintu kuadradu undi ki e ten 2,7 pa 2,7 métrus. E kria-l di un forma ideal, di un forma utópiku, e txoma-l di un mundu ideal perfeitu, na undi ki tinha kumida i agua ilimitadu, sentenas di ninhus, temperatura perfeitu i total, total auzénsia di predadoris. Na mundu animal, tudu animal e ten un predador natural. Tipu, nu da un izénplu, ratu, predador natural di ratu é gatu, nes izénplu. Un gazela, un predador natural di gazela é un lion, sértu? I sénpri un animal ten ten un predador natural. Na sélva, un predador natural di un ratu é un kóbra, pur izénplu, sértu? John B. Calhoun e skodje 4 kazal di ratu a dedu. Tudu saba ta parse ma sa ta bai top as mil maravilhas. Kes animal, 4 kazal di ratu dentu di un spasu ki pode kebe 3840 ratu, es staba a vontadi, es podia skodjeba ninhus ki es kria, es podia rodaba pa tudu kes ninhus si es kizesi. Nton, es staba sábi ku kumida, agua i sen un predador, sen algun tipu di amiasa. Nton, kuza ki kumesa ta kontise é kume, bebe i akazala. I na poku ténpu, es kumesa ta ten fidjus i fidjus i fidjus i fidjus déntu di kel paraízu artifisial ki es tinha. A kada dôs mês, populason di ratus ta dobraba. Kandu kumesa ta txiga na kel pontu di 620 ratus dentu di spasu, kumesa ta surji problemas undi ki ningen ka sa ta speraba ma kel ma kel problema ta binha surjiba, vistu ki alimentu kontinua ta ser di ilimitadu, agua kontinua ta ser ilimitadu, es kontinua ku mutu mas ninhus ainda ki es ka splora, es kontinua sen ninhun predador, ma es kumesa ta ten prublémas entri es. Ki prublémas? Mésmu ki inda sa ta faltaba más 3000 i tal ratus pa kel lugar ser konsideradu xeiu, es kumesa ta ten prubléma pamodi kel inpreson ma spasu staba ta diminui. Alguns ratu staba inkapás di nkontra ses lugar na ierarkia. Monti des fika ta xinti sima ki es é dizajustadu, ki es ka ta inkaxa na kel lugar. Kuzê ki ta kontise? Munti ratus fika sima ki ka ta inporta ku sigi ninhun. Ah, tipu, es sta di boa, ta kume, ta bebe, ta kuida di se kabésa i ael es sta. Kes fémias ki éra solteru tudu fika ta fuji pa kes ninhus más altu, undi ki es ta fika lonji di tudu matxu i tudu kes otus ratu. Es ta viveba es sô na kes ninhus más altu. Má, kes matxu alfa es kumesa ta ten konportamentu super agresivu, super agresivu a pontu di mata i kume kunpanheru. Kes matxu ki ka éra alfa, a es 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 tinha un konportamentu apátiku, ô seja, tantu faz, es ka ta inportaba ku nada, ses vida sima dja N fla éra kume, bebe i kuida des. Inkluzivi na alguns testus ta fla ma kes matxu staba ta fuji tanbê di fémias, pamodi djunta ku fémia ta aumentaba grandi xansi di es ten más un ratu, más un ratu, más un ratu. Es fika ta konvive sô entri es, kume, bebe, kuida di ses kabésa. U ki alguns testus fika ta fla ma es staba un konportamentu meiu ki omoseksual. Kel pontu más perturbador di tudu éra kuandu kel ideia di superpopulason i kel preson ki staba riba di kabésa di kes mãis, es kumesa ta abandona fidjus, inkluzivi na ataka fidjus. Mortalidadi infantil subi pa 96 pur sentu, ou seja, na kada 100 ratu ki nanseba, so 4 ki ta sobreviveba. Mesmu ki spasu i rikursus ta daba pa 3.840 ratu, kel populason nunka ka konsigi pasa di 2.200 ratu. devidu a prublémas ki es kumesa ta ten désdi kuandu es atinji 620 ratus. A partir di kel momentu la, kontise kel ki ta txomadu di kel komunidadi di ratus entra na un ralu konportamental, na undi ki kes animal es ta skese di mo ki ta kuidadu di ses kabésa, Es ta skese di kuida di ses krias i es ta skese até di modi ki bu ta interaji normalmenti ku kes otus. U ki faze txeu algen tenta kria un paralelu entri kes ratus i seris umanus, pa fla, Oh, ta kontise tanbê ku seris umanus di mésmu forma. Mésmu ki kel kresimentu i kolapsu di Universu 25, el éra apénas un di várius Sperimentus ki fazedu ku ratu, ael e bira un di kes más famozu devidu a manera ki kuzas bai. Tudu kumesa perfeitu en termus di alimentason i seguransa i konfortu. Kuzas kontinua perfeitu di inísiu a fin, pa kualker prubléma isternu, maior prubléma kumesa ta surji entri es. Ratus ta kre domina. Otus ratus ka ta inporta. Ratus ta kre kria un grupu di ratu pa so es pa es konvivi. Femias ki era mai kumesa ka ta inporta ku fidjus i mata ses propi fidju. Alguns matxus prifiri kumesa ta konvivi so djuntu ku matxus i kes femias ki era soltera fika ta fuji di kel sosiedadi i ba mora na ninhus más altus, más afastadu pa es pode vive di ses manera i solitáriu. Tentandu traze isu pa un ligason ku ser umanu, John B. Calhoun e tenta pasa kel ideia ma aglomerason di povu, di pesoas, un superpopulason, podia provokaba un morti di spritu, mesmu ki tudu kuza staba ta koreba dretu di forma fíziku. Na kel otu ladu, psikolójiku i spiritual ta kumesaba ta tinha prublémas. Di sérta fórma, óra ki bu sta na bu zóna di konfortu, bu ta kumesa ta dislexa i ta dexa alguns kuza pasa. É daí ki, pur izénplu, un pulísia sénpri el ten ki ba trena pa el sta prontu pa kel kuza di dia-dia. Un profesor el ten ki kontinua ta studa pa midjór el kontinua ta inxina. Na kualker ária. Pur izénplu, bu ta mora na un lugar undi ten txeu asaltu, bu ta sta ku un alarmi, bu ta sta antenadu, prontu pa kualker prubléma ki da pa bu tenta fuji. Bu ta ba mora na un lugar undi ki é tudu kuza na pas, tudu kuza sábi, bu ta kumesa ta perde kel instintu di proteson. Bu ta kumesa ta kria un sensason di seguransa na bu sérebru ki. La é algu ki ta traze-u pas, má na kualker otu anbienti é algu ki pode pô-u déntu di monti prubléma, sértu? Má, umanus é ka ratu, nton kualker konparason fetu kualker kualker sperimentu fetu ku ratu ten grandi xansi di ka da di mésmu fórma ku seris umanus. Pamodi? Ratu é un animal irasional, e ka ta pensa. Ô e ka ta pensa di mésmu fórma ki un ser umanu. Un ser umanu é un animal rasional. E ta pensa, e ta projeta, e ta da erus, e ta koriji ses erus. I ten un otu pontu. Motivu ki kaba ku kel populason di ratus foi kes géras entri es, undi ki matxus mata kunpanheru, kume kunpanheru, Fémias fika el sô ka ta ten más riprodusons. Di mésmu fórma, nos seris umanus Nu ta guerra entri nos. Ten guerras entri zonas, guerras entri paízis y ten dja nu ten 2 guerra mundial registadu. Y a kualker momentu, kualker tenpu nu pode kaminha pa un terseru. Paízis distrui otus paízis konpletamenti na guerra. Di mesmu forma ki na na kel resintu kriadu pa John B. Calhoun, grupus di ratu distrui otus grupus di ratu, mesmu ki ses kondisons éra perfeitu. Ma ta txiga na pontu undi ki kel matxu alfa, el é kre ser líder, ma ten várius otus algen ki kre ser líder i ta kaba pa ten un dizórden na lugar. Na mundu ten várius líderis, ningen ka kre ser lideradu pa kel pa kel otu ki é konsideradu maior i sénpri ta kaba pa ten géra. Nton, di mésmu fórma, nos déntu di nos zóna di konfortu nu sta ta dexa nos korpu rilaxa, nos menti rilaxa ki kualker óra pode surji un predador psikolójiku, un predador spiritual, un predador fíziku até i anos nu ka sta priparadu. pa kel tipu di situason. Porém, ami na nha opinion N ta konsidera ma universu 25 é ka un kuza ki ta da pa nu konpara tudu ku seris umanus pamodi ami N ta pusta na kel ladu rasional di ser umanu. Mesmu ku tudu eru ki nos nu pode komete, nos nu pode pensa, nu pode projeta, nu pode privini, nu pode kuriji i nu pode sta senpri ta rikria kuzas, sertu? Má, kuzê ki ta faze un komunidadi prospera? Kel é un pergunta pa nhos responde na komentáriu. Modi ki nu pode ekilibra nesesidadi individual ku nesesidadi koletiva, ô seja, kel ki é sô di meu i kel ki é di un grupu interu? Pa nos, abundánsia di material, abundánsia material, rikéza material ka ta garanti un sosiedadi saudável, vistu ki até mésmu na paízis super riku bu ta atxa pesoas super pobri i ta pasa fómi. Kel-la é un kuza ki el ta kontinua ta kontise, porén, kuantu más nu uza masa sinzenta, kuantu más nu tenta Txiga na un pontu di ekilíbriu, más filís nos tudu nu ta ser. Vistu ki kuantu más nu ten, más nu ta krê ten i si mi N ten, má kel otu la ten un kuza ki N krê ten, nós nu ta ba géra pa N pode ten kel kuza. Bu sta intende? Nton sénpri nu ta poi nos vida na risku. Ser umanu ta sénpri ta luta kóntra se própi kolapsu devidu a se própi egu. Kel-li é nha opinion, má nhos da-m nhos opinion li dibaxu na komentáriu. Kel é bu niga Jay Pires oji nu trazi Universu 25 un sperimentu kriadu pa John B. Calhoun un grandi sientista. Porém N ta torna fla kel sperimentu li ka ten ki ser ligadu diretamenti ku nos seres humanos pamodi nos é ka ratus. Ma e ta abri un spasu pa reflekson. Skre pau pau.